Jotrono lamsogo khaklayo jotno kaham krengna tongkhna hanai hage phagi tini chung Suarirokni koknoti chung khnalayana. Suarirok sabo abo chung nailayana tei kahamke chung buji naharlayana. Khapangni takuk tei buhuk chung. Suarirok sabno hun. Kolosai chapter 1 verse 16 no Suarirok ungkha subrayung bai snam jagrokse. Kaitor chukna hawo sungsaro jo tomanino no snam. Hebrew chapter 2 verse 6-7 no naike Suarirok bororokni slaipo kusugo ke snam jakha. Tei lobmung chapter 103 verse 20-21 no naike Suarirok ungkha kaitor dagimatui khlai tongnai phan kraksa rokse. Suarirok tamukhlai Hebrew chapter 1 verse 13-14 no naike nugo borok ungkha kaitorni samung khlainai pholarok mangsi. Mathangjaknai rokno chobana bagui borok bobai rohorjago. Tei lobmung chapter 91 ni verse 11 no naike nugo Suarirok subraibai tongnai rokno phola hambia tei kirima singcheni yakni murugo. Phia chung bono nugui manya. Hebrew chapter 13 verse 2 naike nugo Suarirok podre podkhe bo phai mano. Chela eba brui ungni bo chini bisingo phai mano. Guri eba ganang ungni bo phai mano. Suari narwai ungui phano sophai mano. Abrahamni thani phai mahai. Suarirok sabno kosol. Hebrew chapter 1 verse 7 naike nugo Suarirok nokbar hai tei abo hor hai kechungkhe kungo. Tei lobmung chapter 103 verse 21 naike nugo Suarirok kahamke jungno naikolo. Aboni bagui sumchok gnangrok khakipilke Suarirok belai tongthokjago. Suarirokni bere tamo pherlai matong. Cherubim abo podkaisa suari baksa Suarirok iden thaibilung muruknairok abo musi kaitor bai sajakmatui smaini sunduk sakao tongnai Suarirok hai. Tei seraphim tei potsa suari borokni bokrang kangdokhe tongo. Hake jung Suarirokno khulumde man ihi maya soy suari kahamrok borok bai sirijak mano yasaklak borok saimano snamnaisa subrayung simise surijaknani chugo tamni hinba kaitor sawo chuknahani bebak Suarirok bini sajlanose masuri bainai poito khlainerok Suarirokno nuguide manno yes nugui mannai Jishu chumuti tewisa phaipru bo belai chung sasake phainai bini bebak Suarirok bini logi tongnai afruke chung Suarirokno kahamke nugui mannai khapangni takukte bukukjong Suarirok subrayung mais namjak borok phan krak tei naithok borok kaitorno khrumo tei bini kok khnabo kaitor bini bororokno kotma kaham sanani bagui tei hamyani phioknani bagui Suarirokno samung yapharo borok kahamrok doboklai na naikhe soi jorao Suarirok phaiei hamyani phiogui ruo phia chungbono chung nugui manya phiaba Jishu tewisa phaipruo bini bororokno chukna hawa talang pruo chung Suarirok bai malainai tei kokbo salai mannai